Riwruok mar jochiw thieth Nambade Nyamira olando ni dhi mos e tijegi gidhi chako ka gipango dhi e ng'anyo jumbe ariyo mabiro kaluwore gi deko mar osachgi kuom thuolo mar dweche 3 mokalo. Jatend riwruogno ne wuoyo e boma Nyamira kama ne giwacho ni jochiw thiethgo osebedo gi pek mar yudo dwachgi mapile kaluwore gi nok mar omenda, ka bende gibedo kod pek nyaka yudo omenda mar dhi e tich pile ka pile. Idwaro mondo mitend kaunti no ma Nyamira omed gandho mag tich ma osebudho kapok otim kata obedo ni giseketo winjruok mar timo kamano. Bende giywago lwasi marach mar tich kod onge mar yedhe osiptende manie kaunti no. Huu ni mwezi wa 3 wanachama wetu hawajalipwa pesa. Inashangaza sana. Watoto wamekuwa nyumbani kwa likizo, wamerudi bila fees. Wanachama wetu hawana pesa ya kulipa nyumba penye wanaishi. Hawana pesa ya kusafiri kwenda kazini. Kwa hivyo wiki 2 hivi tumetoa ilani ya kwamba mishahara ya miezi 3 isipolipwa, wanachama wetu wataweka vyombo vya kazi chini na hawataendelea na kazi. We have nurses who have stagnated for over 18 years in the same job group. Other nurses have retired without a single promotion in this county. Contrarily, when you find to other departments, you find that other department people are being promoted within 1 year or 6 months. Counties zingine sinalipa wakasi wao. Like our immediate neighbor, Kisii County walilipwa pesa yao and they are almost receiving the other money. But Nyamira, hii imekuwa ni trend. Imekuwa ni trend ya kutulipa after tumekucha kwa media, after tumeenda strike ndio wanaweza kutulipa. Ni aibu sana wakati county secretary wa Nyamira anatuandikia barua akisema ya kwamba financial year ya 2024-2025 ati hatutalipwa mishahara yetu na anataka tuende kazi. Tunashindwa, tunafanya kazi